hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah malam ini kita sudah membaca tadi manaqib Maulid Al-Habsyi, yang mudah-mudahan ketika Maulid itu dibacakan kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ini menjadi bukti bagi kita bahwa nang hadir-hadir di sini mudahan sugih pada saat ini. Cuma jangan sampai kesugihan itu melalaikan kita dari Allah. Karena nangka ini yang sebenarnya dikehendaki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena al-mu'minul qawi ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang Islam nang kuat itu Allah lebih sukai dibanding orang Islam nang lemah dalam segala hal. Yang kada boleh itu bukan sugih, nang kada boleh itu sugih tetapi melalaikan dari Allah Ta'ala. Ujar Allah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Ujar Allah, janganlah hai orang-orang beriman, janganlah harta kalian, kekayaan kalian dan keluarga kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Alhamdulillah diisi harta banyak tapi kawan dipakai beribadat. Sekarang keluarga jangan sampai dini melarang tulak kita pengajian. Kecuali misalnya itu lebih penting, nah bolehlah misalnya. Tapi selama kita ingin menuntut ilmu, pokoknya harta dan keluarga jangan sampai menghalangi kesimpulan itu. Karena ujar Allah, barang siapa yang harta dan keluarganya justru melalaikan dia dari mengingat Allah, maka mereka itulah orang-orang yang merugi. Karena pada akhirnya kita akan sadari kadang karena harta itu kita rela menipu sesama. Karena mencari duit tadi rela berdusta, rela memfitnah, mengadu domba dan seterusnya. Padahal ujung-ujungnya kada harta itu dan kada jabatan itu nampian bawa ke hadapan Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Akan tiba suatu hari yang di hari itu pakai tidak bermanfaat harta yang pian kumpulkan. Tidak bermanfaat jabatan yang selama ini diperebutkan. Tidak bermanfaat juga keluarga yang selama ini dibangga-banggakan. Tapi di hari itu yang hanya selamat adalah orang yang datang kepada Allah dengan membawa hati yang bersih. Kada peduli kita siapa, cucu siapa, keluarga siapa, itu lain urusan di akhirat. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Semua orang akan saling menghindar. Mudah-mudahanlah dengan berkat hadirnya kita malam ini Allah berikan keistiqomahan kepada kita. Kesimpulannya, ini malam Sabtu ini malam Sabtu muka palinglah, habis itu rata-rata nih jamaah tulakan ke sekumpul. Paling malam Sabtu muka palinglah, maka malam ini sedikit kita karena kemarin ini tanggal 14 kan hari Valentine. Iya. Kadanya masalah Valentine coba kita. Cuma tanggal 11 Februari tadi itu bertepatan dengan tanggal kelahiran almarhum Abah Guru. Abah Guru itu lahir tanggal 27 Muharram kan, bertepatan dengan tanggal 11 Februari tahun 1942. Sidin itu sebenarnya kan dilahirkan di Tunggul Irang. Cuma Sidin itu bukan orang Tunggul Irang, bukan juga orang Sekumpul, bukan juga orang Keraton. Dahulu di daerah-daerah Sungai Tabuk, kemudian daerah Datu Abulong itu apa? Sungai Batang dan seterusnya itu dimasuki oleh pasukan Jepang. Daerah nang menyisir Tojok Banjarmasin itu dimasuki Jepang tahun 1942. Lalu akhirnya nenek guru almarhum Nenek Salbiah itu berinisiatif untuk membawa keluarga guru ini mengungsi ke Tunggul Irang dengan pertimbangan mulai zaman Belanda Tunggul Irang itu kada dimasuki penjajah. Entah ada apa di Tunggul Irang. Di lain hal ada lagi faktor yang menyebabkan Nenek Sidin memilih Tunggul Irang karena di zaman itu di Tunggul Irang itu
hidup seorang wali Allah Ta'ala yang bernama Tuan Guru Abdurrahman Adu. Tuan Guru Abdurrahman Adu ini adalah pakaian almarhum Guru Sin Qadri, Guru Ibad. Memang wali min awliyaillah, wali ganal. Ketika Mama Sidin, Mama Guru nih, nenek Masliyah, lah, nenek Masliyah, Sidin ke Tunggul Irang itu dalam kondisi hamil besar. Hanya berselang beberapa hari sampai masuk Tunggul Irang, akhirnya beliau beranak. Maka anak itu kemudian hari diberi nama Kusyairi. Yang mana guru itu lahir kada menangis, awak Sidin biu. Kakanak itu bila kada menangis biasanya bidan mengibit atau diulah kayak apa caranya menangis. Karena ujar ilmu kedokteran, anak itu bila kada menangis ada masalah dengan jantungnya ketika lahir. Nah, guru kada menangis, Sidin biru. Dicoba untuk ditangiskan, tetap kada menangis. Akhirnya bingung, orang-orang takutan, kenapa begarak kada, tapi ada nafas. Akhirnya berangkatlah utusan ke rumah Tuan Guru Abdurrahman Adu meminta baju. Guru, ini anaknya si Anu, cucunya nenek Salbiah beranak, cuma anaknya kada mau menangis. Lalu oleh Tuan Guru Abdurrahman Adu diberi baju, jadi sini baju ini lapayakan ke bibirnya. Asal baju tak ada masuk dia kemuntung, lalu dilapayakan ke muntung. Dengan izin Allah, setelah baju itu dilapaikan ke muntung, awak guru itu berubah jadi abang dan tiba-tiba sini menangis. Berdarah itu lancar menangis. Cuma masalah selanjutnya imbah menangis kada beambihan bro. Nangis kada beambihan. Tambah bingung pulang orang. Disusui Mama Sidin kada juga belum lalu. Akhirnya kada hendak anu banyu lagi, kakanaknya bawa ke wadah Tuan Guru Abdurrahman. Sampai wadah Tuan Guru, sampai di wadah Tuan Guru Abdurrahman Adu, tiba-tiba oleh Tuan Guru Abdurrahman digendong. Guru tuh model kayak memberi isyarat hendak mengangkat kepala, cuma kada mengangkat kepala bang, model kayaknya isyarat. Guru Abdurrahman Adu paham, diangkat Sidin bayi ini, dijulurakan Sidin ilat. Ternyata guru tuh model kayak menuju ke ilat. Diparakan, ternyata begitu dijulurkan ilat nangka itu, guru langsung isap. Jadi guru itu pertama kali lahir nang diisap Sidin itu bukan banyu susu mama, tetapi liur Tuan Guru Abdurrahman Adu. Ujar guru-guru kita bahari di Martapura, Tuan Guru Abdurrahman Adu itu memang orang yang siang malam kada akan bicara kecuali berzikir. Jadi liur Sidin itu memang basah karena berzikir kepada Allah Ta'ala. Jadi sesuai liur itu nang diisap guru ketika pertama kali lahir. Sudah meisap banyu liur dari orang nang parak lawan Tuhan, nang muntung tu selalu basah menyebut nama Tuhan. Tu bahari Guru Abdurrahman Adu. Nah ini jangan hendak nyorong ilat, step anak orang. Bahari Guru Abdurrahman Adu emang wali Allah Ta'ala, wajar saja kalau begitu. Itu satu. Singkat cerita, sederhana lah kehidupan guru ini, sederhana. Memang Mama Sidin, Nenek Masliyah itu, Bapak Sidin, almarhum Haji Mulia, itu orang sugih benar di Karaton itu. Nah memang abah guru nangaran Tuan Guru Abdul Ghani dengan Nenek Sidin Salbiah itu memang orang nang hidup ya apa jadi kita ala kadarnya lah, memang dari dulu sederhana. Tapi memang kuitan guru itu dari muda dikenal baik akhlak dan sifat Sidin. Jadi bahasanya sebenarnya boleh dikatakan bahwa keluarga Haji Mulia lah yang meraih kuitan guru itu. Karena memang kondisi Sidin saat itu boleh dikatakan berbeda. Karena mama guru lahir dari keluarga nang sugih. Sebenarnya mama guru tuh kawin, sebenarnya kada dianu juga bang. Ada sebenarnya dang sanak Sidin kawin, tapi adat orang bahari kayak apa caranya supaya kawin itu beimbai, langsung diimbayakan. Lalu siapa lah anunya kira-kira orangnya, lalu diberikan masukan bagus tuh si anu tuh najar si Abdul Ghani tuh, Abdul Ghani itu akhlak, lalu ke situ arah tujuan tuh. Lalu singkat cerita terjadilah perkawinan itu. Nah
Di dalam pernikahan itu, seperti yang pian tahu, guru itu berdiam di rumah waktu hahalusan siden nang di manakib tuh nang sudah tuntung di Tunggul Irang tuh kan ada kisah lagi sudah selesai itu buku Tunggul Irang, siden pindah ke Karaton, bukan rumah yang kemudian didiami oleh almarhum Guru Supian, tetapi rumah yang bila pian hendak masuk ke kubur abah guru tuh rumah nang pertama di sebelah kuburan. Kalau kubur pian sebelah kanan yang sebelah kiri. Begitu pian masuk ada rumah kiri buruk, tahu ini dia sampai semalam tuh katakan lawan kawan-kawan di Samarinda ini pada seandainya ada nang berejeki tuh hari rumah itu mestinya jangan direnov gitu, karena di rumah itu guru nang kesah waktu guru kakanak, lalu kemudian hujan tuh turun, lalu atap tuh bocor sampai abah silin tuh guring tuh melukupi awak guru, ya di situ adanya di rumah nang di keraton itu. Nang kisahnya kuitan guru saking halusnya rumah itu, di situ nenek sidin, di situ mama sidin. Guru itu asalnya bertiga badang sanak, cuma dang sanak sidin seiko meninggal, lagi halus. Singkatnya di rumah itu buntus, cuma kada tahu wah ini kayaknya sudah dipugar orang. Pokoknya bila pian masuk pertama sebelah kiri rumah pertama itu disitulah rumah guru menjalani masa kecil beliau. Nah, singkat cerita pulang. Ini sedikit kita baca manaqibnya supaya Allah turunkan rahmat. Inda dzikril auliya idzan zilul rahmah. Kemudian guru ini di umur sekitar 5 tahun, 6 tahun itu bahari belajar mengaji lawan Guru Hasan di Martapura, lain nang di Keluar. Jadi Guru Hasan ini guru mulai bisa berbicara sudah dilajari mengaji oleh nenek sidin, ya dididik nang jar-jar dikisahkan dalam manakib itu. Nenek sidin berpesan nang jasidin bawa akan nang jasidin minyak gas sagin guru nyawa kada banyak pak, jaga ibarat di botol bahari botol kaca nang botol kerating beng medel kita separuh aja juga kasihan. Pokoknya minimal kita nangai jasidin kada kawa memberi guru nyawa duit, kada kawa memberi iwak, kada kawa memberi baras. Minimal ikam belajar jangan memakai minyak sidin. Itu artinya bentuk pelajaran, bukan materinya tapi pelajarannya. Artinya menghargai guru, ikam nangai natulak na bawa minyak. Tulak guru setiap hari kayak itu belajar mengaji Guru Azan. Singkat cerita, hari ini pian mendengar kisah. Ulun pernah dikisahkan oleh keluarga guru almarhum Guru Sin Kadri. Dulu keluarga Guru Sin Kadri ketika Guru Sin Kadri kada ada lagi, datang utusannya mengatakan nih nah kiriman guru membawa kardus Indomie. Jadi jar keluarga Guru Sin andak jar kardus di muka lawang, dikira langsat kah rambutan kah anak muka lawang. Begitu hendak maghrib diambil bawa masuk, sakalinya sekotak Indomie itu isinya duit. Guru memperhatikan keluarga Guru Sin Kadri. Padahal Guru Sin Kadrinya kan ada lagi, tapi janda dan yatim peguruan diperhatikan. Namun kita ini bukan peguruan, jandanya perhatikan. Bukan janda peguruan. Janda peguruan harus disikat. Katamu ampun. Kalah trompet anu. Nyarakungan sedini dol sudah. Ada anu lagi. Jadi kan sampai mana tadi gara-gara jadi oleh Guru Sin kalian diperhatikan. Jadi kalau pian mendengar cerita itu nang kisah sidin sekian ratus juta menganggarkan duit segin keluarga peguruan, itu pian jangan heran karena memang dari kecil nenek sidin sudah mendidik begitu. Singkat cerita pulang, nenek sidin ini perhatian luar biasa. Setiap nenek sidin tulak ke dalam pagar meelangi Tuan Guru Zainal Ilmi. Tuan Guru Zainal Ilmi itu adalah khalifahnya Tuan Guru Abdurrahman Siddiq, Dato Abdurrahman Siddiq nang di Tembilahan Riau. Jadi dulu Dato Abdurrahman Siddiq itu adalah ulama dan boleh dikatakan qadhi di Martapura.
Hebatnya Tuan Guru Abdurrahman, bila ada dua orang bersengketa, bila qadhi itu kan rata-rata meneliti kasus, menyelidiki, lalu memutuskan yang ini menang, ini kalah. Kalau Guru Abdurrahman Siddiq, Dato Abdurrahman Siddiq, kadang itu Sidin tuh bisa mendamaikan dua orang yang bersengketa, sehingga urusan sengketa tadi kada sampai ke pengadilan qadhi. Itu hebatnya Tuan Guru Abdurrahman, Sahabat Dato Abdurrahman Siddiq. Jadi singkat cerita, wibawa saat itu memang ulama karismatiknya di Martapura adalah Tuan Guru Abdurrahman Siddiq, Dato Abdurrahman Siddiq. Ketika Sidin memutuskan untuk pindah ke Sumatera, pertama niat memang mencari kuitan, mencari Datu Landak. Karena Datu Landak itu bahari ada di Sumatera. Cuma tapohoro begitu Dato Abdurrahman sampai ke Sumatera, ujar Datu Landak, ikam sekarang sini datang sudah ke sini. Sekarang aku pulang balik ke sini ke Martapura. Ya, Datu Landak dikuburkan di dalam di Kalampayan. Singkatnya, ketika Tuan Datu Abdurrahman ini hendak tulak ke Sumatera, masyarakatnya sedih. Lalu mereka bertanya, Datu, Guru zaman itu, kalau pian kadada, kamana kami hendak ba'adu lagi, kamana kami hendak meminta doa, kamana kami hendak bertanya. Lalu Dato Abdurrahman Siddiq mengatakan, bila nyawa nangai jesirin ada urusan apa, penggantiku jesirin anang ilmi, sambil menapuk Guru Zainal Ilmi yang ada di Higa. Nah, begitu ditepuk itu Guru Zainal Ilmi itu langsung tertunduk, tidak percaya gitu. Artinya, pantaskah aku menggantikan keguruan? Makanya dikatakan dalam manakib Sidin itu, sejak hari itu ngalih mencari Tuan Guru Zainal Ilmi itu betul nggak? Ngalih jadinya. Sedangkan Tuan Guru Zainal Ilmi itu terkenal sebagai wali Allah Ta'ala, nang doa Sidin asra'u minal baraqi, lebih laju daripada kilat. Memang ada orang-orang begitu, di antaranya Habib Hasan Baharun, abahnya Habib Segaf, pendiri Dalwa. Itu doa Sidin asra'u minal baraqi, lebih laju daripada kilat nang menyambar. Nabi Muhammad tuh kan, kalau Nabi itu kalau doa jangan diceritakan. Nabi itu bukan doa lagi, dermawannya. Bila ada orang minta tolong lawan Nabi, udah sana ada orang minta tolong lawan Nabi, Nabi itu ajwadu bil khairi minar rihil mursalah. Nabi itu bila dengar orang minta tolong, Sidin menolong orang itu lebih cepat daripada kilat nang menyambar, lebih cepat daripada angin nang betiup kencang. Ibarat angin puting beliung atau angin tornado atau angin apa, lajunya lebih laju lagi Nabi memenuhi panggilan orang nang membutuhkan. Mun kita ini laju juga. Lu paham di sini? Jauh-jauh masalah janda bang. Laju mereka janda. Ya. Menerima zakat dan laju. Sabilillah ya, hutang apalagi. Nyaman mana jadi alarm tuh. Habis itu sudah. Jadi yang ulun ceritakan malam ini adalah ketika nenek Salbiah tadi tulak ke dalam pagar meelangi Guru Zainal Ilmi. Lalu Sidin berkata, ujar nenek, Guru, tolong doakan kami sekeluargaan mudahan selamat dunia akhirat. Han, coba doa tuh kayak itu aja orang bahari. Kalau kita kada jauh-jauh bang, sugih, Punya 4, taguh, punya 4. ini 4. Tapi biasanya masalahnya guru nang mendoakan kada 4 juga. Itu masalahnya. Jadi bahari Guru Hadi ditakuni orang Guru Hadi ditakuni orang. Guru aja. Tolong pang bari ulun amalan supaya bisa bebini 2. Ujar Guru Hadi, aku kada tahu nangai sih. Aku ini bini sih ikung aja. Kada mungkin gue pian tuh Tuan Guru, biar pian kada menggawi, tapi pasti amalannya ada. Ujar Guru Hadi, kada kawan, kada bisa nangai, kada tahu aku. Kamu datangin yang lain banyak aja. Kada gue kada mungkin pian kada tahu. Aku sih dasar kada tahu ya, mereka maksa dimat. Kada mungkin gue pasti tahu. Maran dipaksa aja Guru Hadi, ayo amun ikam jasidin hendak bebini 2, amalannya sebuting banyaki berdusta. Iya. Iya Guru Hadi. Mantap. Nah, itu. Iya.
Ya. Suak juga yang Jadi kurang di baterainya full terus. Kalau kau dipancing sedikit. apalagi tanggal 26 27 Ramadan mungkin ya. Islamic Center kontrak sudah itu. Jadi ujar Sidin, guru doakan kami selamat dunia akhirat. Sekalinya Tuan Guru Zainal Ilmi itu menyahut. Ujar Sidin, loh di rumah nyawa ada orang, jagailah Sidin, haragulah. Jadi jagailah orang itu. Lalu Nenek Salbiah ini berpikir, siapa nang dimaksud Guru Zainal Ilmi? Lamun anak tuh ya kan Abah Sidin itu orang akrabnya bari manggil Dugan. Namanya kan Abdul kan nih. Kiau Dugan. Lamun Dugan Sidin kan mungkin masa penjaga Dugan nang sudah Tuhan ngganal. Minantu asa kada mungkin, berarti pasti si Anang nih maksudnya. Artinya Abah Guru nih. Cuma apa arti pesan itu Sidin kada tahu. Pokoknya ada di wadah nyawa tuh orang jagai kira. Singkatnya boleh. Selang beberapa waktu kemudian datanglah keluarga Mama Sidin. Keluarga nenek Mas Liah nih, kan sugih kalau bukan sugih itu datang rencana hendak membawai guru nih membawa ke bioskop. Bahari ada bioskop mereka pada tuh bepadan lawan Abah Guru, lawan Abah Sidin. Unda dugane hendak membawa anaknya wanita hendak menonton, menyawa izinakan. Sebenarnya aja di dalam anak itu witan guru berat hati, cuma lantaran keluarga. Sudah aja Sidin bawa, tetapi sebelum sore, sebelum bulik sudah, jangan kelawasan. Ya, pulang. Sudah nih masuk, jaka kita masuk ke bioskop sudah duduk juga. Dudukan ke bioskop. Duduk sudah guru tuh masuk dia dalamnya duduk di kursi. Tinggal menunggu diputar. Ternyata tunggu 5-10 menit, seperempat jam film itu kan muncul. Lampunya mati, filmnya kan muncul. Tunggu sampai ada pengumuman kepada semua yang ada dalam keluar. Kenapa? Karena alat rusak. Kadang mau nyala. Sudah batal ya menungguin yang rusak. Bulikan. Selang beberapa hari setelah bulikan itu, ternyata tersiar kabar bahwa bioskop itu runtuh gedungnya. Itu masyhur lah. Berita nang bioskop runtuh itu, ulun betakun bubuhan Martapura. Sampai weh ini bubuhannya gini bingung apa latar belakangnya. Bioskop tuh runtuh, suah, kebakaran, suah. Tapi nang kebakaran tuh boleh kebakaran tuh kan berarti kada terbakar. Amun runtuh kan apa? Gempa ada apa kada runtuh. Itu satu. Martapura saat itu tidak ada lagi bioskop. Lalu saat itu pemerintah mengadakan namanya layar tancap untuk menghibur masyarakat nang kada lagi diisi bioskop. Lalu akhirnya oleh Nenek Sidin melihat nih si Anang nih bahari dibawahi oleh pamannya hendak menonton bioskop kada jadi. Lalu ada pengumuman ada layar tancap di lapangan Bumi Selamat. Oh, mah orang Samartapura himong. Kada usah nang zaman itu, nang tahun 40-an akhir 50-an awal. Kita nang kakanakan aja sudah dengar layar tancap tuh bah. Bila sudah pelem-pelem layar tancap bahari, rajin datangan kita. Ini guru Nanang tahu benar. Iya, SPK ya. Nya lumayan ramah kan itu. Sini ini bahari guru ketujuh tong bajil tuh. Iya. Jadi singkat cerita dipasanglah layar tancap. Dijanjikan malam bakal diputar. Kalau layar tancap kan kada bebe kupon-kuponan, datang aja. Lalu Nenek Sidin ini berpikir, kasihan si Anang nena gawian siang malam belajar jawan guru Hasan mengaji. Hendak kayak menghibur cucu, bawa bapandir lawan kuitan guru inggih ngai bawa. Kan malam nih. Mana ada orang nonton layar tancap siang? Nyata malam. Kada bergambar mana siang. Malam tajak di sana. Jadi Nenek Sidin berpendar nang Sidin kita dudukan sini aja gini lah jauh mulai layar tancap kada apa jauh penting melihat nyalar terganal aja. Amun di muka tuh orang berabut sudah sasak. Jadi di sini kita di belakangnya nangai jauh-jauh aja inggih. Duduklah mereka. Begitu mereka duduk, tiba-tiba guru nih risih sekali nyaman duduk. Japai sini kitu basah. Japai sini murid kitu basah cium Sidin sakalinya bau kami. Bau hancing. Rupanya ada nang kami di situ. Ngarang kada di belakang. Apa kami orang sembarangan apa kami?
Rupanya guru tuh kada nyaman kan pada saat dudukin najis. Pasien bocap naik di sini kita bulikan aja, ulun kada nyaman atau dudukin najis nih ay. Ada bulikan sampai ke rumah nenek Sidin tuh terduduk. Lalu nenek Sidin tuh ingat kekanak ini loh 2 kali dibawain nonton kada kawa. Pertama ke bioskop, bioskopnya kada mau menyala, rusak, kada lawas utuh. Nah kedua dibawa ke layar tancap, sekalinya terduduki kami. Pian luasnya lapangan tuh banyak aja hati tuh bergeretek jakanya dulu. Kenapa hati itu tiba-tiba bergeretek duduk di wadah nang ada banyak anjingnya? Lamun kada dasar Sidin ini dijaga oleh Allah Ta'ala. Lah Guru Zainal Ilmi mengatakan jagailah, jadi jagailah gitu. Makanya nang kayak Sidin ini kada kawan nang dibawa ke Big Mall. Turun nanam Bisa hancur karena tertawa Sidin. Kalau Itu aja pengelotnya yang kafe apa itu? Soal kelenteng Mbak. Apa katanya kalau? Itu soal kelenteng Mbak, apa katanya? Iya. Melaya. Melaya ke Melaya oh. Ketua mobil lah. Tak awas jadi dibawa ke runtuh bioskopnya betul. Sekali Sidin tertawa aja. Boleh makan kenapa Pak boleh? Bila lah, boleh makan. Jadi dari sini pian pahami ternyata benar bahwa para aulia itu mereka itu dengan Nabi, kalau Nabi itu maksum, kalau aulia itu mahfuz. Mereka dijaga oleh Allah Ta'ala. Nah jadi sekelumit cerita ini sebenarnya ulun ceritakan tidak lain untuk menambahkan kecintaan kita kepada Sidin, karena memang itu bukan apa-apa lah. Memang Allah Ta'ala menjaga dari beliau kecil. Guru itu tidak melakukan hal-hal yang buruk di waktu kecil. Bagaimana Sidin di sana mengerjakan yang buruk di waktu dewasa. Tapi kan kita banyak mendengar fitnah-fitnah macam-macam. Kalau orang mengerti sejarah hidup guru itu rasanya kada terpikir untuk berbuat buruk itu. Nah kayak apa perjuangan sih. Cuma itulah ngaran orang kayak itu mesti karena beliau itu sempurna mengumpati Nabi. Warasatul Anbiya kan. Nah warasatul Anbiya itu mewaris Nabi itu bukan ilmunya aja, termasuk cobaan mewaris Nabi. Man ahabbahullah ibtalah. Barang siapa yang dicintai oleh Allah, Allah pasti uji orang itu. Guru kada main-main ujian Sidin. Guru sedikit lagi ulun ceritakan lah supaya kita mengenal guru ini bahari dasar cerdas Pak. Cuma supaya pian tahu guru ini dengan kecerdasan dan nasab yang hebat. Kan nasab guru tuh abah mama nyambung semua. Abah itu sampai ke datu bujur-bujur lalaki, mama ke datu cuma mama aja pemisahnya. Dari Haji Mulia ke atas itu sampai ke datu tuh lalaki semua dia bilang. Jadi nasab guru ini bujur-bujur nasab emas bersambung ke datu itu. Luar biasa. Tambah pulang akhlak perilaku bagus, tambah orangnya pintar pulang. Tapi almarhum Guru Seman memang menguji mental guru. Kadada bian aulia itu nang cengeng, dan kadada juga aulia itu kada alim. Mun handak kelihatannya jadi nabegungulan, sebenarnya mereka alim. Karena innama yakhshallah min ibadil ulama. Singkatnya, guru itu waktu itu sekolah di Darussalam, Sidin juara 1. Selalu jadi juara. Pemintarnya guru tuh belum tuntung lagi menulis, Sidin sudah tahu kemana arah pertanyaan tuh, tahu menjawab. Dari cerdas Sidin tuh. Sampai Sidin tuh hafal Alpiyah tuh kadang baca buku juru bubulik. Alpiyah nang masih bait. Nahu qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbi Allah khairu maliki, baca terus bebulik bemundur. Bisa sih. Lalu almarhum Guru Seman manapun nih, siapa aja sih wali kelas anak, ujar wali kelas ini ulun guru jangan dinaikkan sini kemana kan unda. Gemparlah kantor saat itu, kenapa jadi kan naik orang juara? Kenapa guru? Kayak apa? Nyau juara guru nilai peningginya kadang nang menyamai. Ujar Guru Seman, pokoknya sih ujar unda jangan naikkan. Pokoknya jangan naik. Ujar nang lain karena ujar Guru Seman nih unda nang menyuruh jangan dinaikkan. Ika anak masih unda kagak. Akhirnya guru-guru mengalah. Guru Seman karena jadi anu sesepuh guru tadi. Jadi ujar nang hadir guru masalah kada menaikkan atur aja pian. Cuma kami ini bingung kada naik alasan kada naik itu apa?
Ujar guru Saman, sudahlah pokoknya jangan dinaikakan. Tugas ikam jangan naikakan si anak. Masalah alasan aku sih urusan saya. Akhirnya tiba waktu ujian, semuaan orang tuh soal tertulis guru jeneng lisan. Di kelas tuh dipanggil, di hadapan guru-guru, di hadapan murid, di kiau nang maju nyawa. Guru Saman langsung nang bunyi. Supaya tahu nih kayak apa, digodok guru itu. Akhirnya ujar guru Saman, nang jawab ini, jawab. Jaka ibarat pikir nang ditakuni nahu, ditakuni sorot, pokoknya kesana kemari pertanyaan. Tapi dasar guru pintar, semua dijawab guru. Apa nang anunya dijawab dengan dalil. Pokoknya semuaan guru Saman tuh jawab, semuaan sih dijawab. Apa nang guru Saman tanya saya jawab guru. Sampai guru Saman ini apalagi nang ditakuni si anang ini. Akhirnya guru Saman berucap, nang bulu ketiak nyawa berapa lembar? Daripada kehabisan pertanyaan. Ujar guru Saman, bulu ketiak nyawa berapa lembar? Nah, begitu ditanya kayak itu mendam guru. Ujar guru Saman, nyawa kadendang arkan nang dapat takon. Bulu ketiak nyawa berapa lembar? Langsung aja guru itu berucap, kada tahu ulun pamanai. Bulu ketiak, siapa aku ngitung? Kada terhitung juga ini. Lentuh suhat rawa bin hitung main. Ada sawatnya gitu. Ada sawatnya hitung. Singkat cerita, ujar Sidin berapa? Ujar guru betunduk kada tahu julakai. Langsung guru Saman menyambar hanyar, guru menyambat kada tahu julakai. Langsung disambar guru Saman, bungul nyawa nang aja. Coba bungul nyawa aja. Artinya nang ada di awak nyawa seorang aja nyawa kada tahu. Itu sebenarnya kalimat ini itu didikan guru Saman, membina mental guru. Dan guru orangnya taat. Langsung begitu tuntung pertanyaan itu berdiri dari guru Saman. Nah, jadi jangan dinaikkan mana anda. Alasannya masalah bulu ketiak. Sepanjang sejarah Darussalam itu berdiri sekali ya kejadian itu. Setelahnya kada pernah kejadian lagi Darussalam nang itu. Sepanjang Darussalam ulun rasa sampai kiamat kada mungkin lagi Darussalam itu ujian masalah bulu ketiak. Dan guru Saman kada naik juga kada. Singkatnya, ternyata ulun baca di dalam manakib hikmahnya adalah guru yang mengajar guru di saat itu wali kelas Sidin memang terkenal sebagai orang yang paling sabar dan bagus akhlaknya di zaman itu. Jadi seakan-akan guru Saman ini hendak guru itu belawas lawan yang itu untuk bujur-bujur mengumpati bagaimana guru ini bersikap. Cuma caranya kan guru Saman itu kayak itu orangnya. Jadi lawan kemanakan karena mau nang kesana membela kesana itu orang mendidik. Kalau bang, oh ini kemanakan guru Saman, kemanakan guru Tuhan nih. Kemudian orang keluarga hebat semuaan keluarganya. Kada ada nang kayak itu. Bujur-bujur dididik dia nang kaya Nabi Muhammad SAW. Lagi kekanak Nabi bapak kada ada. Lahir yatim, kemudian hanya umur 2 tahun mama meninggal, kemudian kai meninggal, kemudian paman meninggal. Selalu Nabi itu diuji dengan ujian yang keras. Lagi anak hendak dibunuh, segala macam. Jadi ujian yang keras itu diwaris oleh guru. Nah itu tuh artinya kita. Tapi kada ada juga kuitan Sidin protes, kada aja. Sudah kan disuruh gitu. Itu satu. Yang kedua, guru itu waktu sekolah di Darussalam, Sidin kan umur 7 tahun hafal Quran di luar kepala. 7 tahun, 9 tahun hafal tafsir Jalalain di luar kepala. 7 tahun hafal di luar kepala ya Allah. Tapi kita ini di luar kepala juga bang sebujurnya Quran. Di luar kepala ya. Quran. Ya. Guru pian ya Allah. Qurannya tuh. Jadi ketika Sidin sekolah di Darussalam, banyak orang nang kada ketuju lawan Sidin. Dengki itu wajar, nang dengki itu pasti ada ya. Dengki itu biasanya nang meiri itu nang seprofesi. Inya kada mau pang pedagang itu iri lawan dokter. Di situ nah dokter spesialis kandungan rami nang beiri lele pangsit nang jualan di muka. Ungul benar raminya dokter kada mau. Nya bila lele pangsit sesama pada jual pangsit nang iri. Bila inya pengusaha sesama pengusaha nang beiri. Guru dengan guru. Guru dengan guru. Jadi
Ini mau kan? Guru miri itu tukang pasir. Ini punjunan juga. Belum pambelan tingkat pambelan. Pahamnya kayak itu. Nah lalu guru itu saat itu karena si santri nama iri santri juga si pintar disayang guru-guru. Akhirnya besok kongkol waktu itu. Misalnya ujar nang seikung kita pukuli jadi si Anang tuh ujar nang seikung kayak apa caranya. Lalu besok kongkol ibarat guru kadir dan guru Nanang nih. Jadi jar guru kadir kita takuni karena misalnya guru tuh guru Yuli misalnya karena aku takuni guru Yuli kan si Yuli aku takuni ngaran Abah Hikam kan guru Yuli pasti menjawab si Anu tuh siapa abahnya dijawab ya orang Batakun ngaran abahnya. Nah karena aja bilangnya nyambat Abah Hikam Yuli katanya menyambat Abah Hikam tentu kan nyambat menjawab pertanyaan orang. Jadi guru tuh ditanya nang jadi ngaran abahnya siapa nang lah. Jauh guru abahnya jar guru ngarannya si Ano langsung ini mendengar apa aja kan jar guru ti abahku kayaknya langsung guru tuh dikepung oleh beberapa orang. Jadi urut membaca di manaqib itu luar biasa lah. Salah satu nang mengepung itu mengeluarkan lading mulai baju. Nah melihat itu guru kan beikhtiar ngaran manusia tuh beikhtiar juga. Lalu akhirnya menghindari bentrok tuh guru buka sih menuju arah ke pesayangan. Seberapa jauh sirin buka ngaran orang nang menyasa banyak dapat orang menyambang dapat orang mencegat begitu dijegat sirin akhirnya ada nang datang tuh membawa galam ada nang membawa kayu ada nang membawa lading tadi. Jadi ketika sirin dipukul orang nang jadi perhatian sirin tuh lading tuh aja jangan sampai ke awak tapi galam segala kayu tuh habiskan awak sirin berada. Lalu datangan orang-orang tuha di pesayangan mahalat sampai bulik guru ke rumah. Sampai ke rumah garing sidin kesian panas awak. Lalu awak sidin nang biru-biru tadi dianu sidin lawan minyak kayu putih. Lalu nenek sidin ini melihat sidin garing dijapai di awak dibuka badan diuruti. Lalu nenek sidin melihat kenapa nang sidin awak nyawa berbiru-biru. Tapi guru kada berkisah. Tapi guru kada juga berdusta. Jadi berdiam benar ya. Anu nek awak ulun sakitan dari guru katanya. Akhirnya rame saat itu karaton karena guru paman-paman sini banyak yang jaga-jaga. Banyak juga paman orang besar anak hambok keluarga sini tapi guru memang kada pernah sampai wafat guru kada pernah membuka identitasnya tapi saksi banyak itu salahnya guru sampai meninggal kada sudah nyambat nama tapi nang menyaksikan di pesayangan tuh banyak kejadiannya tuh. Jadi di dalam manaqib tuh diceritakan nang memukuli sidin nang terlibat di dalam penganiayaan itu hari itu semuaan kada nang beres hidupnya. Ada nang gila, ada nang mati dibunuh orang. Karena itu menunjukkan benar hadis qudsi Nabi bersabda Allah berfirman, "Man 'adali waliyan faqad adantuhu bil harb." Barang siapa ujar Allah nang memusuhi waliku, aku nang berperang lawannya. Pian ayamnya tuh jangannya ada di seberang jalan sipak aja. Sejauh apa nyata kipai kada bakalnya datang melawan biar. Tapi lamun nang ampun ayam melihat jadi boncel tuh bang pukulinya ini nang bahaya tuh nang ampun ayamnya si wali kada bisa sarik ketika disakiti tapi nang ampun wali kamu Allah bisa murka itu biar hati-hati. Nah masalahnya sebutin wali ini kita kada tahu yang mana kada tahu siapa maka disuruh kita berbaik sangka kepada sesama. Karena boleh jadi orang tua wali, boleh jadi bagi kita nang awam. Tapi bagi orang nang arif, mereka mengatakan hormati barataan orang itu, cintai sesama umat Nabi nang beriman itu. Kenapa? Karena ujar sidin kalian semua itu adalah wali Allah Ta'ala. Kenapa wali? Karena di dalam ruhaniyah kita mengandung nur Sayyidina Muhammad. Amun surah jasmani, suratul jasmaniyah itu berbeda. Takhtalifus surah biikhtilafil ajnas. Ulun nih bertiga nih berbeda-beda muhat. Kada nang samanya. Untung kada sama. Kada sama dulu malah ya. Sama bingung orang, bini bingung. Bini bingung.
tawa sidit gitu gak ada sama lah. Iya makanya mun tetawa sama anu sama ali. Bingung ini. Makanya cuma ada kutilnya aja nih. Iya. Maka sudah aja lah. Muha sama. Jadi kadang mau sama. Jadi muha itu pasti berbeda. Ulun yang bertiga berbeda. Itu zahir namanya. Zahir kita berbeda. Itu namanya suratul jasmaniyah. Tetapi hakikatul ruhaniyah sama. Nang di luar nih beda awak kulit-kulitnya, tapi ruh di dalam sama. Makanya Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu shaffa." Yauma yaqumur ruh, hari yang di saat itu berdiri ruh. Bukan yauma taqumul arwah. Yauma yaqumur ruh. Ruh siapa bergerak nang asli aslul arwah, abul arwah Sayyidina Muhammad kan. Jadi semua itu adalah apa yastamiddu min ruhi. Semua itu adalah jaka ibarat kita tuh ada kalau mainan kekanakan tuh apa namanya slam kah Pak? Slam lah. Nah, slam itu kan asal tarik bepanjang itu yang asalnya yang halus tuh jadi tarik. Jadi sebenarnya nur itu kada berpisah, tetapi nur itu tetap satu semuanya di dalam lingkup nur Nabi itu sebenarnya. Jadi sebenarnya ujar Habib, kita ini tidak keluar. Jadi Bang, misalnya nih ini nur Nabi nah. Misalnya nih nur Nabi, lalu kemudian nih nah, jadi ini, nih jadi anu, kada. Tetapi mereka itu sebenarnya bersatu di dalam nur Nabi. Bang. Makanya kalimat tafarruq itu bukan tafarruq artinya ini berlepas berpisah bukan. Nah, ini nang dimaksud di dalam diri kita ini ada nang banyak tetapi ada juga nang satu. Jadi tinggal pian melihat apakah melihat nang banyak di dalam yang satu ataukah melihat yang satu dalam yang banyak. Binuqtatid dairatil musyirah liwahdatil mawdhahiril katsirah. Allahumma shalli wa sallim alaih. Jadi nang banyak nang mawdhahiril katsirah ini pada hakikatnya wahdah. Wahdah. Nangka itu orang-orang Arabi. Jadi jangan menyakiti sesama. La tadabaru. Jangan saling bebelaan kita musuhan. Ujar kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah kalian ini bersaudara. Karena kita hadis min wahid. Ujar Nabi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman kamu sampai kamu cinta kepada saudaramu seperti kamu cinta pada dirimu sendiri. Karena hakikatnya dia tuh ya kita ya inya. Bejar Habib Ono. Aku adalah kamu, kamu adalah aku dan kamu adalah kita, tetapi kita itu tenggelam di dia. Aku adalah kamu adalah aku dan kamu itu jadi kita. Nah kita itu tenggelam di dia. Apabila dia sudah ada berarti cuma ada huwa. Ada lagi yang lain selain huwa. Lalu jadi yahu ada yahu jadi ada lagi yang selain huwa itu. Apabila sudah huwa, bilanya nang berbicara ala lisani, lisannya huwa, nah itu terserah sudah bisa ba'ana karena huwa nang berucap. Allah walhasil kadosa tapi di anu banana itu intinya lihat aja guru ini luar biasa kasih sayang lawan orang, maka kasih sayang itu diumpati. Jangan kita dendam, jangan kita jangan, karena Nabi itu sangat gembira bila umatnya itu berukunan. Jangan menipu sesama, jangan berdusta, jangan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Jadi disuruh kita berkata dengan perkataan yang benar, jangan berbohong, jangan jangan hal-hal yang terburuk, yang tercela jangan dilakukan. Kalaupun dilakukan, kita ini manusia. Maka banyak hilaf. Dulu pernah ulun ingat guru Bangil itu ketika sidin berada di akhir umur, ada datang orang tuha juga. Lalu ucap guru ulun ini sudah tuha. Jaka ibarat jaka ibarat orang malam itu istilah orang maghrib. Sudah sudah usia uzur. Para ajan sudah. Kayak apa amalan yang ulun bawa supaya ulun selamat di hadapan Allah Ta'ala. Tapi jujur aja guru, mempian suruh sembahyang karena kau lagi sudah Tuhan aja, kalau kau sembahyang banyak, sembahyang sunnah lagi. Apa jawaban guru Bangil? Banyak izin bersalawat lawan Nabi. Karena kalau pian bersalawat lawan Nabi, otomatis pian berzikir nama Allah itu kan bisa tinggal. Mana ada salawat tunang nama Allah kan dibuat?
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kayak apa aja kalimatnya Allah itu pasti terbuat. Berarti di saat itu Allah terbuat, Nabi itu terbuat, kita tuh kadang-kadang. Itu hakikatnya aja guru. Di dalam salawat itu sebenarnya menyadarkan kita tentang dua aja, antara Allah dan Nabi. Nang selain itu sudah bersimpun di dalam diri Nabi. Nabi Muhammad itu, Allah Ta'ala itu pada dasarnya sendirian, kadang-kadang bersama Tuhan kecuali dia. Allah itu seorang, kada berhajat kalau qul huwallahu ahad. Berarti ahad itu siapa? Allah. Qul huwallahu ahad kala. Berarti Allah ini kan ada yang bersama Allah. Allah ini namanya al-mutajalli bidzatihi, al-mutajalli lidzatihi. Allah itu bertajalli kepada dirinya sendiri. Wa huwal batin, dan Allah itu batin, karena nang tahu siapa dia. Tapi Allah hendak dikenal, lalu Allah mengadakan sesuatu. Kita kada bicara masalah proses kayak apa bisa jadi ada. Qabada qabdatan min nurihi wa qala kuni Muhammadan. Lalu Allah nang sendirian, nang kada ada surga, kada ada aras, kada ada langit, kada ada apa-apa tuh sendirian aja Allah Ta'ala. Kada ada zaman, kada ada makan, kada ada tempat, kada ada waktu-waktunya, kada ada tempat, kada jangan bertakun di mana Allah Ta'ala. Kada di mana tuh pertanyaan tempat, kapan, jangan ditanyakan. Karena ketika Allah itu sendiri dengan keesaannya, tidak ada tempat, kada ada waktu. Wa huwa ta'ala la yaftaqiru ila zamani wal makan. Allah Ta'ala tuh kada butuh pada tempat dan kepada waktu. Karena tempat dan waktu itu makhluk juga. Lalu ketika Allah Ta'ala tadi hendak menampakkan dirinya secara zahir, bertajalli bi ismihi zahir, kan kalimatnya walamma arada subhanahu wa ta'ala ayyatajalli bi ismihi zahir qabada qabdatan min nuri wa qala kuni Muhammadan. Kesimpulannya ada Muhammad. Berarti Muhammad itu yang keberapa? Kedua. Makanya Nabi Muhammad itu dilahirkan yaumal itsnain. Itsnain itu habis Ahad. Isyarat ya ulama. Nabi itu Itsnain, yaumal Itsnain, ba'dal Ahad. Tidak ada pemisah antara Ahad dengan Itsnain. Kemudian kenapa nama Nabi itu Muhammad? Muhammad itu jika disorot selain isim maf'ul, itu menjadi isim zaman, isim makan. Hammada yuhammidu tahmidan wa muhammidun wa idza muhammadun hamid la tuhammid Muhammadun malah isim makan di sini. Kenapa Muhammad itu isim makan ya? Karena Muhammad itu jar ulama isim makan li'annahu makanut tajallil ilahiyah. Karena Nabi itu seikungan adalah wadah Allah Ta'ala bernampak secara terang-terangan. Allah penampakan sempurna Allah Ta'ala itu adalah nampak di wujud Nabi Muhammad. Kenapa disebut isim zaman? Karena dengan sebab kehadiran Nabi itu awalu zaman tajallil ilahiyah, awal Tuhan bertajalli adalah dengan wujudnya Nabi Muhammad. Artinya waktu dan tempat itu tidak ada, baru ada bersama dengan adanya Nabi. Sebelum Nabi ada, sebelum kalimat Muhammad itu ada, kan ada juga zaman dan makan. Begitu ada, lalu adalah Muhammad. Makanya di langit itu Ahmad, di sini Muhammad. Karena Ahmad tadi buang mimnya, turun ke sini, di sini Muhammad, tertinggal Ahad. Tapi di langit Ahmad. Karena antara Ahad dengan Muhammad itu ada berpisah. Nang naik ke langit itu Sayyiduna Ahmad. Allah dan Nabi berduaan aja lagi mesra. Jibril kan ada juga. Embah tuh turun ke Muhammad. Turun Muhammad, lalu qul huwallahu ahad. Ya Allah ahad. Ya ala kulli hal, kita ini bingung bila membicarakan masalah-masalah seperti itu karena memang kita kadang kala menjangkau. Wa kaifa Oke, fa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil ulumi. Kayak apa kita bisa mengerti hakikat Nabi sedangkan kita ini terguring? Orang guring itu dengan mimpinya aja bisa kada sadar, apalagi dengan kenyataannya kada tahu. Jadi kita ini sebenarnya tidur. An-nasu niyam wa idza matu intabahu.
manusia ini tidur, bila mati baru sadar, bila pian mati baru pian tahu hakikat Sayyidina Muhammad. Di sini belum ada yang tahu. Tidak ada yang tahu hakikat Nabi illallah. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, la ya'rifu haqiqata Muhammad illallah. Tidak ada yang tahu hakikat Nabi kecuali Allah. Ujar Uwais Al-Qarni memandiri sahabat Nabi inilah sahabat Nabi. Apa ujar Uwais Al-Qarni? Ya ashab Rasulullah, ma'arabtum Rasulullah illa zillah. Ujarnya, wahai sahabat Nabi, kalian tidaklah mengenal Nabi kecuali bayangan aja. Pian pernah mendengar kisah Nabi itu bebayangan kada? Nabi itu bebayangan kada bila berjalan? Kan ada bayangan nang lo, kenapa? Karena nang berjalan tuh bang bayangannya. Nang mana aslinya? Karena setelah pian mati dia mana. Mudahan dengan membaca sedikit manakib oleh Allah Taala, Allah tutup segala kekurangan kita, dan kita dapat rahmat yang luas ya Allah. Mudahan nang hadir, nang hendak berniat, hendak tulak ke sekumpul, mudahan berrezeki. Amin amin amin. Jail. Mudah-mudahan kita pada saat ini karena di hari kiamat mendapat syafaat dari para aulia-aulia. Amin. Hari ini kita hendak memadahkan kada wali bagus berbaik sangka bang pulang. Mudah nih Allah Ta'ala mengumpulkan kita para wali ya tidak. Cuma ujar ulama idlam tara fi nafsikal wilayah fa ahibba ahlal wilayah fa inna mahabbata ahlil wilayati wilayah. Ujar ulama, kalau kamu tidak melihat di dirimu tuh ciri-ciri wali, pinanya lain wali undan aja. Penyarikan iya, pemalar iya juga. Lanji pulang. Lanji banget. Membongkar ampun seorang. Sama aja gitu. Seguru jangan saling Jangan saling mendahului. Satu guru satu ilmu ya Allah. Jadi amun kita ini melihat di diri kita di ciri-ciri wali itu jauh bilanya. Sudah imun kayak itu satu-satunya cara aja ulama cintai wali. Kenapa? Karena sebenarnya ketika pian mencintai wali itu tuh kewalian bagi pian. Jadi hakikat wilayah itu adalah mahabbatu ahlil wilayah. Karena antara al-muhib dengan mahbub itu kan berbeda. Ikam hendak kemana mati ini ya? Aku hendak tulak ke Banjar. Lawan siapa? Lawan bini berdua. Tapi anak ditinggal dengan bayi kan? Tapi anak ini kan ada bertujuan ke anak ke situ. Bahkan di Jaka Ulun tulak ke pesawat gue nang tercatat di anak tuh nang bayar ulun belum bini. Anak bayi ini kada. Tapi inya dicintai oleh bini ulun cinta loninya, dibawalah anak ini. Kada maunya berpisah, bawa kemana tulak bawa juga. Aman dipadahkan wali, kutub lain, autat lain, abdal lain, lain. Tapi kita cinta dengan mereka. Umpatnya. Kalau saya jauh-jauh lah ulun kadang bisa mau umpati Habib, kita ini lain siapa-siapa, tapi tak umpat Habib. Lalu bila ada acara-acara ganal Habib dijamu orang di tempat yang bagus, kita nang apa? Kita nang rati-rati kelambun aja. Umpat juga ke wadah yang bagus itu. Padahal apa dah? Kenapa kita masuk? Kita bukan hebat, bukan Habib, bukan guru. Tapi kenapa bisa masuk? Karena kita ajudan Habib, ajudan guru. Supir Habib, supir guru. Itu nah ta'alluq itu nah. Jadi minimal maksud kita apa ta'alluq kita. Lawan peguruan itu. Mengikat diri lawan guru itu terserah di mana. Allah alam bi.